Plaub has rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais nyob rau Nyab Laj teb, Suav teb los yog yooj Facebook, Zalo, ib txhia txhua leej txhua tus, yog tau txais tau kuv zaj video no, thov muab forward mus rau txhua lub teb chaws los yog nyob rau Suav teb, Nyab Laj teb los yog nws yog tus puj, yog kuv tus nam tsev, tsis paub nws lub sab xyaav li cas los sis nws tus tau Hmoob mus. Nws tau pluj lawm, nws tau pluj hnub xab xyaa lub 3 hlis xyoo 2019, Hmoob lub hli yog hnub xab peb yog lub 2 hlis. Kuv tau mus ua dag ua zug vim tsis muaj nyiaj li luag tej, ntxeev ntxeev nyiaj mus ua dag ua zog, ces nws nyob tsev zuv kuv ob tug nyuag hab saib nyuj xa mus kawm ntawv los yog nws lub sab phem, nws ntxag tau leej twg los sis leej twg hu tau nws lawm, kuv tsis paub. Kuv tsuas tas lug txug tsev hnov tas tsis pum lawm ces lub sab mob li luag txhua tsag no xwb. Yog leej twg tau paub hab tau pum, thov qha rau kuv, kuv muab khoom li ntawd rau ntawd hab ua mej sawv daws tsaug. Yog nws yog ib tug puj los yog nws mob kuv lub tsheb ciaj lawm, kuv lub tsheb yog lub no, Yamaha npaum lub. Tsis has yog nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Suav teb los yog qab teb qaum teb txhua lub teb chaws, tsis has leej twg yuav mus rau qhov chaw kho tsheb los yog kuv lub tsheb no, thov qha rau kuv, vim rau qhov nws yog kuv lub, kuv lub npe hu ua Vam Xeem Luj nyob rau Phuam Vias tỉnh Lào Cai, nyob rau Phuam Vias Bảo Thắng tỉnh Lào Cai. Nws yog kuv lub tsheb, vim rau qhov kuv mus ua dag ua zug cas nws nyob tsev, vim nws lub sab dub hab sab phem. Tab sis mas kuv hlub nws heev, vim kuv hlub nws tshaaj kuv lub qhov muag hab kuv txoj sia. Vim rau qhov nws yog tus kws kuv hlub tag nrho kuv lub neej. Nws lub sab dub tsis paub has tas nws raug leej twg hu los yog raug leej twg muab ntshua mus. Vim kuv tsis paub, kuv xaav tau nws rov qaab lug. Yog leej twg tau txais kuv zaj video no, thov forward mus rau txhua lub teb chaws. Kuv lub xov tooj yog 0333998610, yog has tas lus Lab na ces has tas 0333998615. Yog leej twg tau txais tau hnov, qha lug rau kuv hab pum nws nyob rau lub qhov chaw twg, muab nws tuav tau, tsis txhob pub nws moog muab cob rau kuv. Kuv yuav muab khoom plig rau tus ntawd. Tsis taag li ntawd, yog leej twg pum, thov muab qha lug rau kuv. Tseem nws yuav nyob Nyab Laj teb Suav teb deb luaj twg, tsuav yog has tas yog nws xwb. Yog tas nrhav tau pum nws, muab nws thaij, muab nws xa xoom kuv lub xov tooj los rau kuv. Yog nws tag tag, kuv yuav tuaj leeg hab tuaj muab khoom plig rau mej txhua leej txhua tug. Vim rau qhov nws yog kuv tus nam tsev, kuv hlub dua ib puas tsav yaam hauv kuv lub neej. Tsis muaj ib yaam dab tsi kuv yuav hlub dhau nws lawm. Vim kuv tsis xav cia nws mus tau lub neej txom nyem. Kuv yuav nws tau 6 xyaa xyoo, kuv twb tsis tau ntaus nws ib teg, tab sis nthe nws ib kaug. Tsuas yog tas qhov twg tsis hum ces sib nthe ua si xwb, tsis hum ces has kig kag ces muab nws laiv tag lawm. Vim rau qhov kuv hlub nws, kuv tsis xav cia nws poob txom nyem txom nyem los nws tseem ua lub sab phem rau kuv. Thov mej txhua leej txhua tus tau hnov kuv zaj video no, thov muab forward mus rau vib tseem Zalo, Facebook, vim kuv tsis paub muab tso xaus mam, yog no leej twg tau paub, muab nws tso xaus rau txhua lub teb chaws tau pom thiab tau paub, kom nws yog tus hlub tshaaj ib puas tsav yaam kuv lub neej. Vim kuv tsis xav cia nws poob txuj kev txom nyem, kuv txhaj li yuav tog nws rov qab lug nrug kuv ua lub neej xwb. Ua mej sawv daws tsaug, yog leej twg tau hnov tau forward moog, nws yog tus kws kuv hlub tag nrho kuv lub neej.